Cä kɔn diaal ner kɛ malä mi di̱i̱t, ɛn dämandu David Kak Col. Dɔ̱ŋ dee ra thiaŋ kiɛ dɔ̱ŋ dee ra run waŋ kiɛ dɔ̱ŋ dee ra cäŋ dee gua̱a̱th bi liɛŋ thi̱n ɔ. Cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Yecu. Lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn nööŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th ɛmɛ jɛn gua̱a̱th kɔn den cäŋ ŋi̱i̱c cäŋ lɔ̱ŋkä. Te kɔn kä ŋi̱i̱c pɛn da̱ŋ diɔ̱k mi pay tuɔɔk. La jɛn pek in diɔ̱ɔ̱kdiɛn rɛy pɛn da̱ŋ diɔ̱k rɛy runä mi la kɔn a ŋi̱i̱c. Te kɔn kä ŋi̱i̱c in nhiamdiɛn. Bok in pay kɔn in lɛ lɛp, bok mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Ɣöth ji̱ Israel. Ya rɛy ŋi̱i̱c mi nhiamdiɛn ɛmɛ bi kɔn kulɛ kuɛn cäŋ in ŋuandiɛn. Ɛ cäŋ in ŋuandiɛn cäŋ mi gɔaa mi lät kɔn duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ däpä Moses. Ca gɔ̱r ca Moses dap. Go̱o̱yɛ dee kɔn kuɛn kä Baibol ni Ɣöth ji̱ Israel. Kuɔ la ciök rɛwdiɛn bɛth 1, a wänɛ kä bɛth 10. Ya mɛn ca lat thi̱n jɛ nɛ. Ca wee cu Muthɛ mi la raan Libai. Sorry, cu wut mi la raan Libai nyaadiɛn wä kuɛn. Cu ciek mɔ ruet kä cuɛ dap kɛ gatdɛ. Mëë cɛ nɛn i̱ dhol mi gɔaa, cuɛ jɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k. Kä mëë cɛ jɛ nɛn i̱ cɛ dee ŋot kɛ lua̱ŋ kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈cdɛ, cuɛ dieny guut tak. Cuɛ jɛ diɛl kɛ mun mi dɔ̱kdɔ̱k kɛnɛ mun mi dikdik. Kä cuɛ gat la̱th thi̱n, cuɛ jɛ la̱th rɛy guutdä gɛkɛ yiëër. Kä cu nyiman cuɔ̱ŋ ɛnan guic ma ba lät kä jɛ mɔ. Tɛmɛ cu nya Pɛro ben puaak thuaak. Cu nyɛr in la̱a̱t kɛ jal kɛ wi̱i̱ yiëër. Cuɛ dieny nɛn rɛy guutdä, kä cuɛ nya latdä jak kɛ ɣöö bɛ wä nööŋ. Mëë cɛ jɛ lɛp, cuɛ gat nɛn, kä cuɛ jɛ nɛn ro̱dɛ, kä cu lɔcdɛ ŋɛp kɛ jɛ, kä cuɛ jɛ car, cuɛ jɛ lar inɛ mɛ, banɛ kɛɛl kä gaat ji̱ Ibru. Ɛ jɛn cu nyiman gatdä nɔmɔ nya Pɛro cu jiök i̱, cä dee wä kɛ ɣöö dee ciek mi röm gan kä mɛn ji̱ Ibru wä cɔl kɛ ɣöö derɛ gat bi rɔm bi röm ji̱. Kä cu nya Pɛro nyam mɔ jiök i̱ wer. Jɛn cu nyal wä kä cuɛ man gatdä wä cɔl. Kä mëë cɛ ben cu nya Pɛro ɛ ben jiök i̱, naŋ gatdä mɛ kä wer rɔmɛ kɛ kui̱dä. Kä bä ji̱ kɔk. Jɛn cu ciek gat ɛmɔ naŋ kä cuɛ jɛ wä lueeth. Cu gat piith mëë cɛ ku di̱t, cuɛ jɛ nööŋ nya Pɛro kä cuɛ cua gatdɛ. Kä cuɛ ciötdɛ cɔl Muthɛ kɛ ɣöö cɛ jɛ lar i̱ kamɛ jɛ raar rɛy pi̱i̱ni. Palnɛ. Nɛy luɔc liak Kuäär nhial kɛnɛ piny. Gua̱a̱r mi gua̱n cuŋni mi rɛl gɔ̱a̱r rɛl buɔ̱m ni ti diaal koci ni gaŋ rɛy tha̱a̱ŋ ti duɔth jɔk ni nuŋ kä jɛn gua̱a̱th mɛ köpä ni rɛy duɔth mi diɛny kɛɛl. Kui̱c mɔ ji̱ nɛy luɔc liak Kuothda koci lan nɛy ti di baaŋ thilɛ mi gɔaa mi cakɛ lat kui̱ kɔc luɔcdɛ mi di̱i̱t. Tɛm thiec nɛy kööb yiëëdu min tekɛ lua̱ŋ kä tekɛ pɛl kɛɛliw jakä nɛy gua̱a̱rdiɛn kööb bä nɛy ben ŋi̱eecɛ jɛn. Kä bɛ ruaacni ti jakä cop lɔcda kɛ gɔɔydiɛn kɛɛliw ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. A liak tekɛ Kuäär Kuoth kɛ ta̱a̱ cɛ kɔn bo̱th kɛ jɛ. Ruac ci kɔn liŋɛ jɛ ruac kɛ kui̱ dɛpä Moses. Mi guic riet in ca lat thi̱n. Dɔ̱ŋ di rɔɔd thiec i̱ pɛl Kuoth kɛnɛ gaŋ in lät ɛ ŋɔak kɛ jɛ. Cɛ jɔɔc i̱ di rɛy dɛpä Muthɛ nɛmɛ. Ci kɔn liaŋ tin kɔ̱kiɛn ci kɔn kɛ liŋ kiɛ ruac kɛ kui̱ ya ciɛŋ i̱ yakä Israel kɛɛliw kä cäŋ kɛɛl, cäŋ rɛw, cäŋ diɔ̱k. Ci kɔn ruacni diaal tin ci Israel kɛ rut ci kɔn kɛ nɛn ta̱a̱ rik mɛn tekɛ thi̱n ci kɔn liŋ. Mɛn i̱ ɣöö ci kɔn ben pɛn. Kä ɣöö ca Muthɛ ca dap. Ŋäc kɔn ɛ gua̱th i̱ dap kɛ Muthɛ, gua̱th i̱ bec bec ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ca gaat dhɔl ca kɛ nhɔk ci kuäär in te ruec kɛ wi̱i̱ kɔam kɛ jɛn gua̱th mɔ ŋuɔk in ba gaat dhɔl tin dap kɛ ji̱ Ibru dhil in nak. Kɛ ɣöö ji̱ Ibru cikɛ wä mi ŋuan kɛ rɛy wec. La ɣöö leny kɛn ji̱ Ijip kɛ ŋuan. Ta̱a̱ in tuɔɔk ɛ da̱ŋ Muthɛ, mɛni tëkdɛ. A gɔ̱r jɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th i̱ dap jɛ, dap jɛ kɛ gua̱a̱th ruecɛ kuäärä Ijip in 18. Kuäärä ci kɔk ɛlɔ̱ŋ. A kuäär kɛl rɛy ruec ni mɛ. Kuäär kɛ rui̱c ni mɛ cual jɛ Thutmose. In diɔ̱ɔ̱diɛn. Cual jɛ bä in Napoleon. Napoleon ji̱ Egypt. Cual jɛ Napoleon ji̱ Egypt. Mi guic kɔnɛ. Ca lar i̱ ɛ Pharaoh kɛl kä Pharaoh ni tëë ci kɛkdiɛn cɛ ko̱k ɛlɔ̱ŋ muun ji̱ Egypt i̱ wal. Ɛn Muthɛ cäŋ ni mëë dap kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th mi ca dholi dhɔɔli diaal kuɛth li̱thi̱n. Di yi kuɛn ni mi kä 6 ciök 1 bä 22. Ca dap la gat mi rɛl rɔ. Ca gɔ̱rɛ gat mi gɔaa kɛ riɛt ji̱ Ibru mi cɔal i̱ top kiɛ lit. Lotdɛ ni mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Riɛt ɛmɛ lat jɛ la ɣöö gɔɔy duɔ̱ɔ̱r kɛnɛ mɛ. Kiɛ gɔɔy lat kɛ mɛ gua̱a̱ gɔɔy mi leny min jɔc puɔ̱ny ran raar. Ci man in jɔc raar kärɔadɛ. Riet ɛmɛ bä riet mi cɛɛt kɛ riet ci Kuoth ɛ lat mi cakɛ nyin kɛ diaal tin kɔw. La ka cakɛ bɛ lar nɛmɛ lɛ do̱ ti̱ti̱ ci kɛn gɔw. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. La cäŋ a bä bɛ wee cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bɛ wee cɛ gɔaa puc. Wä kɛn gɔw kɛn puc nɛmɛ di yi kuɛn Tucä wa ciök 1 bɛth 4, bɛth 10 kɛnɛ bɛth 21. La ce̱tkɛ ram mi pay cak. Ɛ gat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn gat ɛ gɔaa cɛ mɛ lɛ do̱ ca dap kɛ cap in ci Kuoth rialikä. Ɛ ɣöö jɛn bɛ dhil ram mi di̱i̱t mi bi ji̱ Ibru buɔth raar rɛy kuanyädiɛn kiɛ rɛy thɛ jiɛn cakɛ yiɛn thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th dɛpä gatdä ɛmɛ ɛlɔ̱ŋ rɛy rikä mi di̱i̱t ɛmɛ. Ɛŋa mi dee ɛ ŋa̱c min bi tuɔɔk nhiam kä jɛ? Kuɛ wec kɛɛliw te rɛy rikä mi di̱i̱t, ji̱ Israel wi̱i̱ kɛn rot kɛn tekɛ rɛy cucä ɛlɔ̱ŋ. Cuc mi di̱i̱t cu mɛni ɣöö bakɛ näk kɛn gaat in dap kɛ ala dhɔl. Guay dap kɛ jɛ dee min ŋa̱c mi ŋut tuɔɔk kɛ jɛ. Ban Kuoth ŋutdɛ jɛn bɛ ruacni kɛ tëë lat kä Abraham kɛ Isaac kɛ Jacob. Bɛ kɛ wä jakä tuɔɔk. Cɛ mɔ ruac lat kɛ kɛ i̱ bɛ kuaykiɛn ka̱m mun in ca yac. Kä Ɣöth Israel ciök 2 bä 84 ji̱ 85. Kä ɛ jɛn ɛn top kiɛ gatdä pay dapɛ gatdä gɔaa ɛlɔ̱ŋɛ. Lɔ do̱ ɛ jɛn ba la̱a̱t ɔ kɛ run wäli ti a bi beni. Kɛ ɣöö bɛ la̱t ni ɛn min ci Kuoth ɛ lar pa̱ny. Ya mɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛmɛ wa cu nyak kua̱r Egypt ni Hatshepsut. Ɣöö Muthɛ ka̱n ala gatdɛ. Ta̱a̱ ci kɔn rɔ liŋ kɛ jɛ ni. Ciötdɛ jɛ kä Muthɛ kɛ thok ji̱ Egypt. Lotdɛ ni gat ŋak kiɛ mi dapkɛ kä. Ɛ gat ŋak kiɛ gat mi dapkɛ kɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ in cɛ jɔɔc i̱ ca jɔɔc jɛ rɛy ciötdɛ, ciöt ŋuan lotdɛ tëë mi cɔal i̱ tha̱a̱ŋ ciöt ni thi̱n ti riet cɔal i̱ gat ŋak kiɛ mi dapkɛ kɛnɛ mɛni. La wi̱cda piɛth kɛ riet dɔ̱diɛn kɛ bä kulɛ jɔɔc i̱ dap jɛ gua̱a̱m. Tëëkɛ riet mi ca gɔ̱r i̱ Amos. Amos gua̱a̱mɛ cɔl ni ɣöö ɛ gat Ha. Amos ɛ gat Ha. Te ciötdiɛn thi̱n yal i̱ Thutmoth. Lot ni ɣöö gat Thut. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca ciötdɛ yol loc kɛ thok ji̱ Ibru Moshe. Mi luni ɣöö mi kam kɛ raar. Ca tëkdɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuäŋ naath mi ca jɛ ka̱m raar i̱ yiër. Ŋäc kɔn mi tɔt, ŋäc kɔn mi tɔt kɛ kui̱ tëëkädɛ mi nhiam, especially tëëk ɛ thuk ɛ cäŋ. Ŋot kɛ kuɛ. Kɛ kɔr kɛ mi ca jɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuäŋ naath. Cua jɛ ka̱n ɛ jɛn nyam ɛ cɔal i̱ Hatshepsut ɛ la gatdɛ. Cu Muthɛ cieŋ kɛ run 21 kɛ ciɛ manɛ tin thuɔ̱ɔ̱k kɛ lam puɔ̱ny man pa̱ny. Kɛ inɔ cu Muthɛ ŋi̱i̱c ji̱ Ijip in gɔaa ni jɛn jek kɛɛliwdɛ kɛ wi̱c kä ɣöö dɔ̱ŋ ba rialikä kɛ ɣöö bɛ la Pharaoh Ijip kɛ gua̱a̱th in te nhiam. Kuɛ la mi gɔaa din ɣöö kɛ juakdɛ bi ri̱w ŋi̱i̱cä ni mɛ kɛɛliw in cɛ ka̱n ala ciaŋ Ijip kɛɛliw ya baŋ. Kiɛ bɛ wä lɛt a gua̱c kɛ jɛn min ca ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Kɛ kui̱ kä min bum ni jɛn min la ŋäc Kuɔth kɛnɛ thuɔ̱kdɛ. Ca nɛn nɛn ɛn tɛ̈. Ca nɛn nɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ jɛn ta̱a̱ dee Muthɛ nɔmɔ Kuoth cɛ ciaŋ rialikä. Ni nhiam ni wal ɛn ɣöö bi gat ben mi ba dap. Kɛ Kɛ ɣöö bɛ ji̱ Israel bɛ kɛ bi nööŋ raar. Ba duɔ̱ɔ̱p mi bi ben kɛ gat. Duɔ̱ɔ̱p mi gɛy ta̱a̱dɛ na ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gat bä raar yiëërɛ, mɛ kuany kɛ yiëërɛ. Gat mi ca thöp kɛ la bi li̱w ni jɛn. Duundɛ ɣöö ca gɔ̱rɛ gat mi tekɛ maan, ɛ gat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ gat ɛmɔ. Cɛ dee min ci kɔn nɛn kä riet ji̱ Ibru in cɔalɛ tɔp. Ni ɣöö mi gɔaa, mi tekɛ maan, mi wi̱c wi̱c. Riet mi ce̱tkɛ mi ci Kuoth ɛ lat rɛy cäkädɛ mi la wee. Cɛ kɛ cak cu kɛ guic gɔw kɛ ɛlɔ̱ŋ. Cu man cu riɛk cu jek cu nhɔk. Ɣöö gat ɛmɔ a lath kä riɛk ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö cɛ lath ni jɛ rɛy dieny mi a diɛl i̱ kɛ mun. Kä cu kueŋ yiëër la guudɛ. Thilɛ mi gɔaa mi te thi̱n ca ŋäth ɛn ɣöö dee guudɛ ram bi tëk. Duundɛ kuɔ wä tëk kiɛ kuɔ wä li̱w. Cu nyiman ben kɔɔrɛ. Ɣöö bɛ ca̱r mɛ bɛ ben guɔ̱ɔ̱r kä bɛ ben guic. Bɛ ca̱r cu ka̱n ɣöö bɛ ruac kä nyakua̱r ëë ci gat wä kuany yiëër. Cu gat cu piith kɛ pɛl. Ca cu kɛn ram na duel. Ca kɛn rɛy yiëër ɣöö kɛn dee li̱w kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Thilɛ ciöt mi ŋäc kɔn mi ca ka̱m rɛy kuɛɛkädɛ. Ɛ diëëthkɛ duundɛ ɣöö nya pɛr ɣöö ci rɔm. Cɛ cɔl kä mɛ raar rɛy kiɛɛr cɛ cɔl Api Moses la ɣöö gat Kuɔth yiër. Kä kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn cɔl gat buɔ̱ɔ̱k. Kɛn ɛ gat Kuɔth Nile, Kuoth yiër ni Nile. But gua̱a̱th ɛmɛ la Muthɛ a rɔ a cɔl cɛ kɛ gat kiɛ Moses. Cu man cu ŋi̱eec ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn ciötdɛ mɛ la cɔl rɔ Muthɛ kɛ jɛ mɔ kɛ run te tɔt te tekɛ jɛ kɛɛl kɛn man cu man a tit cu man a gaŋ. Cuɛ jɛ ŋi̱eec ɛlɔ̱ŋ kɛ bɛ la gat Kuɔth in thuɔ̱k. Ji̱ ma gat Kuɔth yiër kiɛ gat Kuɔth buɔ̱ɔ̱k kiɛ gat buɔ̱ɔ̱k. Ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa mi tɛɛt kiɛ lat bum di ca ka̱m dieth ti la man iganɛ. Ɛn lat mi thiek thiek gua̱a̱th mɛ ti ruac mi ca nyɛl Ellen G. White kä riet cɔal Patriarch and Prophet kä bok cɔal Patriarch and Prophet page 243. Ca lar Kuoth liŋ a pal man igan. Ŋa̱thdɛ min ŋɛɛth Kuoth kɛ jɛ ɛn man gatkä wala la ja moc kɛ muc kɛ kui̱dɛ. Ŋi̱i̱c tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä man igan ɛn ɣöö bi raan wä rɛy la̱t mi ce̱tkɛ nɔmɔ. La̱t gaŋ, la̱t kɛnɛ, kä la̱t tɛth lɔaac. Wa man gatkä wa cuɛ baŋ ŋi̱i̱cädɛ, cuɛ kɛ la̱a̱t ni gɔaa ni luthä, kɛ ɣöö bɛ gat ɛmɛ dhil ŋi̱i̱cä la gat Kuoth. Cuɛ tekɛ ŋa̱th lɔaac mi di̱i̱t ɛn ɣöö bɛ jɛ ŋi̱eec kɛ la̱t mi bumbum mi te nhiamdɛ. Ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö gat ɛmɛ kɛ pɛ̈th ba woc tetkädɛ ba ka̱m man ɛ la nyakua̱r. Kä ba jɛ wä la̱t rɛy cieŋni ti bi gua̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ ciaŋ ɛn dee a bööth kä Kuoth. Cuɛ cu ŋi̱eec ni kɛ pɛl ni kɛ ti̱i̱t mi di̱i̱t ɛ leny gaat diaal ɛn leny gaat kɛ tin kɔ̱kiɛn. Cuɛ ca̱r thia̱a̱ŋ kɛ luth Kuɔth. Ŋi̱eec ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi ca̱r thia̱a̱ŋ kɛ ɣöö bɛ Kuoth bɛ jɛ luɔ̱th kä bɛ thuɔ̱k kɛnɛ la̱t luk cuŋkä bɛ kɛ dhil nhɔk. La palɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö dee Kuoth ɛ gaŋ kä nyuɔ̱ɔ̱n diaal. Cuɛ nyuɔ̱th jiääk dui̱rkɛ kɛnɛ dɔɔr pal kun guɛyni. Cuɛ ŋi̱eec ni kuɛɛkädɛ ɛn ɣöö bɛ mua̱a̱l kɛ dhil yath piny kä bɛ la̱ŋ nhiam Kuoth in tik. Min kärɔa, ɛ jɛn dee jɛ liŋɔ kä dee jɛ luäk rɛy kä tin diaal la ja pɛrkɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn in ca lat kä bok ni Patriarch and Prophet. Kui̱ ŋi̱i̱cä man ɛ gan. Tɛmɛ diaal thiecdä kä diaal thiecdu kä dee thiec kɔn kɛɛl. Ɣöö mëë ci Muthɛ jɛ liŋ kä man kɛ gua̱a̱th cɛk. Ca wä nyɔk mi ŋi̱eec kɛ jɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ run di̱t kädɛ ɛ ji̱ Egypt mi la man ëë ci ɛ wä kuany. Duundɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th mëë cɛ di̱t cu tëë ca ŋi̱i̱cä diaal kä Egypt yuɔk kɛ pɛl kɛ diaal kä yuɔk gua̱c kɛ kɛ. Kɛ guɔ̱ɔ̱r ŋi̱i̱c in la ŋi̱i̱c Kuɔth. Ku thiecdan la ɣöö ŋu mi di̱i̱t dee mi ŋi̱i̱c rɔ kä jɛ. Mi gui̱ci mi dee ben bi wä ben la mi thil luɔt kɛ juakdɛ kiɛ ci wä ben la mi thil luɔt kɛ juakdɛ kɛ ɣöö ci min di̱t ni jɛn kä tekɛ luɔt lo̱c ci jɛ ben jek. Mɛn la ruac Kuɔth kiɛ thuɔ̱k ɛn ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱. Thiec bi loc nɛmɛ ji̱n kä bɛ loc ala ɛn rɛy yiëëkädɛ. A lak ti kuäär Kuoth kɛ ta̱a̱ cɛ kɔn ŋi̱i̱c jɛ kɛ da̱ŋ Moses mi gɛy naath. Kä cuɛ gaŋ ɣöö bɛ kɛn kuɛ bɛ nɛɛkɛ bath raar. Ŋäc kɔn ɛn ɛmɛ cuɔɔkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci raan dee mɛn car. Nhök Kuɔth in di̱t ni jɛn kɛnɛ caap kɛ tin ci rɔ gɛr. Kɛn jɔɔc dɔ̱ŋ rɛy cäpɛ nɛmɛ. Ɛn nɔmɔ kɛɛliw cɛ lät kä Moses kä ŋuɔ̱t ɛ lät ɛ jɛ kä kɔn diaal kɛɛl kɛɛl. Kuoth ŋäcɛ mɛn ti nhiam mi ci kɔn tikdan la thit kädɛ kɛɛliw. Bi kuäär te kɛɛl kɛ kɔn palnɛ. Lɔckɛ tɛth Kuoth dak kuec ni yop. Nɛ iluny liak gua̱di̱n kɛ min ji̱ tuɔɔk, min ji̱ tuɔɔk rɛy ruacdu kɛ kui̱ dɛpä Moses. Gaŋdu mi di̱i̱t kɛnɛ nhökdu min thil pek min kɔ̱c lɔaacdu cikɛ jɔɔc rɛy kɛnɛ mɛ kui̱c mɔ. Nɛ iluny liak gua̱di̱n wä ŋäc nɛ ɣöö tëëk i̱ ci jɔɔc kɛ gaŋdu kɛ Moses jɛn ta̱a̱n gaŋ nɛ ku diaal kɛ ni̱n ti jiäk ti. Wee diɛɛra ku bakɔ tɛr kuŋ tɛr du kɛɛliw wee bi ni gaŋ ji̱n kɛ ciöt Jesus Christ Kuäär di̱i̱t. Amen.